Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn, ka bak uroe Senin lom, lagée biasa tanyoe akan tabahas mengenai video populer bak kanal YouTube Serambi On TV. Syedara lôn nyang meutuwah asoe syeuruga. Jadi lagée biasa, bak tieb uroe Senin tanyoe akan tabahas video-video populer bak kanal YouTube Serambi On TV selama seminggu likot, ataupun video-video yang ramé ditonton oleh warganet. Jadi syedara lôn, bak kanal YouTube Serambi On TV na lhée boh video populer nyang ramé ditonton. Nyang phon that mengenai video Mercedes-Benz ataupun review moto Mercedes-Benz Batman nyang na di Aceh. Nyang keudua mengenai Abu Keuneu, Abu Keuneu nyang melaporkan mengenai judi chip online bak Kapolda Aceh, dan nyang keulhée Presiden Jokowi datangi rumoh warga di Aceh Besar ataupun Aceh Rayeuk untuk meninjau proses vaksinasi COVID-19. Nyang phon mengenai review moto Mercedes-Benz. Jadi, syedara lôn, nyang po moto unik dan klasik nyoe adalah Dokter Armia. Beliau adalah dokter spesialis tuleueng nyang keureuja di Rumoh Sakét Zainal Abidin Banda Aceh. Serambi On TV berkunjung ke rumoh gobnyan bak uroe Selasa, 14 September 2021 di Geucheu, Banda Aceh. Moto nyoe dipakék hanya watée libur dan geubloe thon likot dari Bayuemas dari seorang pengusaha bus. Untuk yum moto, dokter menyampaikan bahwa untuk harga sesuai dengan kesepakatan antara penjual dan pembeli, karena barang klasik nyoe hana bisa tapatok padum yum. Jadi, syedara lôn, untuk menonton versi lengkap, na kamoe seumatkan link bak kolom deskripsi, droeneuh bisa klik nan untuk nonton versi lengkap. Nyang keudua, syedara lôn, mengenai rumoh ibu lhée droe aneuëk di Aceh Rayeuk didatangi Jokowi untuk meninjau proses vaksin. Nan mak lhée droe aneuëk nyoe adalah Nurleli, ureuëng Lambro Bileue, Kecamatan Kuta Baru, Aceh Rayeuk. Rumoh gobnyan dikunjungi Presiden Jokowi bak uroe Kamis, 16 September 2021. Presiden Jokowi troh bak rumoh gobnyan untuk meninjau program vaksin door to door atau pintu bak pintu nyang dipeugét oleh BIN di Aceh Rayeuk. Mak lhée droe aneuëk miet nyoe mengaku seunang deungon kehadiran ureuëng nomor sa di Indonesia nyoe trok di rumoh. Sama cit syedara lôn, untuk nonton versi lengkap, na kamoe seumatkan link bak deskripsi, droeneuh bisa klik keunan. Berita keulhée syedara lôn mengenai Abu Keuneu melaporkan ke Kapolda Aceh mengenai judi chip online nyang na di Geumpang. Syedara lôn, Kapolda Aceh trok bak kediaman Abu Keuneu di Geumpang, Selasa, 14 September 2021. Selesai Kapolda Aceh trok di kediaman Abu Keuneu, han treb aleuh nyan polisi langsong bungkôh nam droe peumuda di Gampông Bangkeh, Tangse, Pidie. Nam droe peumuda nyan didrop bak rumoh makan dan terancam dihukum sesuai dengan kanun Provinsi Aceh. Meunan syedara lôn, na lhée boh berita populer ataupun nyang ramé ditonton di YouTube channel Serambi On TV. Syedara lôn, untuk versi lengkap, droeneuh bisa klik langsong bak link deskripsi. Droeneuh bisa cit nonton bak Facebook, Instagram, TikTok. Droeneuh jeuet cit baca berita-berita laén di website serambinews.com. Syedara lôn, meunan mantong mengenai berita populer nyang tieb uroe Senin akan tabahas lom. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.